Halo. Tukiendelea wasaranya miaka mingi kama moja ya Jikuba, fena 17 Friday wasaranya moja kichukua sana. Asikia ndio wasikia wanazi. Jamu bwana bali sasa soka tusikia wasikia vile kwa moja na chini. Amoti wafena chini. Katichukua. Akakitaka mwenye. Amana bado. Abange. Amoti. Soko mdelo mkongo tumpange. Sasa tuendelee. Kasete kachukulie panga. Kasete kachukulie bana chi. Na bisina makagere kama tilachi. Bwana sketa simba kama kamati. Basaba banyabo tutabalira press conference sawa zo shiba chini ababana ba fera tukolewa chini amoti wa fera chini abange emiaka abiri matano abange surira abange abisine makagera mwana maidi cheze maswangu tamba tugere simba nyaza simba wando Uli wa muzayo emyaka 25 jambo tumasabira nyabo ngakuba ekitucho basabira nyabo onakuba basabira Friday fena myaka 25 ngakuto muzidalo haimba azanya akuba yona moto wafena chi yona moto wafena chi amoto wafena chi sasa sabanga skaga ndakupigana tutame Salamu conference masema kwa kabo utakuwa jini walabe kafena amoto mbaranguzi na jini comedy katemba atenga muhimbi unakuwa jini masema kwa kabo tulimukutambla tulimukore na press conference rega tulimukore Samba chega, e aí o vaga, o que é que vai? Vamos surrender. Me fala, mas eu ainda não sou por essa minha que puxa para o mundo da nation lady.
ya moti na kuto mzila basaba wanyama weka fenda kama tunakuwa Friday fenda Friday tumbona wa moto ameka abaini bakomeni badancers bebo so mtaona batikisa ka fenda tumbona wa moto ngati kukamati uma tumbona fenda uma tusiga makanda uma tugenda kuimbira uma tugenda kusanyira tabla DJ Simba cookie atule ndio kwenye basasa kama moti cookie wali kwa kusikia tungene kumula kusikia baada Shop round watugenda kubera ku Friday bagita shop round watugenda kubera ku Friday basabira bajabo enda kusaba zizo 13 shop round watugenda kwemerera amoto mbarambuzi ya kutabeka okuyira tuzabeka abayimbi bakomedye badansa fenda shop round tetugeze tubenda ngone Unakuwa faida basabira banyabo umaso kulaudi amoti ubira ku bantu yaramba studio amoti ubira ku bantu umaso kulaudi kitugera kubera amoti azanya amoti aimba amoti aweza ku radio amoti inakatema muhindi inakabiri mwana kuto musidaro wewaonera amoti wapeyono amoti yono ali mutano enyaka kwaji kuto musidaro kana umaso kulaudi kitugera kubera kula kadi tuna Amigo chama ya kama kuto mzida na mchele koko elia kabimo tano na kuto mzida na moto mbarambuzi osekade simbe mbara simbe Ukisika makana basabira banyama reka penda kama itaba tumbarambuzi aiba azanya wamoto mbauza kula kuredi amoda inakatema aya yakabiri pedano kakukute umashokuraundi utugeno kubera kubendonge basabira banyabo bagita umasukura undi utugana kubera basabira banyabo amoti azanya amoti aimba amoti wafe 20 years of amoti mbaranguzi 25 years of amoti mbaranguzi What's
Agame n'okukolera we tumalira. Boko. President tumukeleza. Ono yebba. Boko jangu. Twagala kwebaza Prime Minister. Bwategedde ntujja wanayimiriza omukolo gwe gwonna. N'atuwamu obudde soke tuyitawo era abali ku bunkenke kale tunnasala. Twagala tuleese galaji, tuleese sitoowa, tuleese makanika, tuleese supermarket, 5-star hotel, ate ye mochare, ate na bwalifa yentaana. Agale baba yogera bubi. Zinengo ya Trump ya Boko yamfulide ba designer. Boko yakwambaza. Boko yamfulide ba designer. Koko badizana ba. Emabega waliyo ki? Emabega isampewo. Open roof. Open roof. I don't know if you know. Aba koko lawe kuli mukwano gwa Abrams. Kabujero ba milioni 12. Nagaza na kwa Abrams yabaza abade bisingo. Yambaza ne big. Ayaga mtotisimu. Anaga mtotisimu. Agala kwebaza Trump. Yatulowozezza ko kwa Trump gabiro okulayirira. Kwezo Trump yasituwereza ko magero okulayirira. Ani agana mtotisimu. Anachogedde. Abrams. Como ele se passa aqui no próximo. Oli muganda, oli munyankole, omukala moja omucholi. Oli mudama, oli mugwere, omuchapadola tuna choli. Ebyo wanga byote manyi mwoli, atuwonga mukinono noyi. Okulabembera bene mwali, tutakumbala zoko kuba bwali. Wange situkide muba masali, tetusa mukama yabajjata kase. None other than the superstar, the conqueror, 25 years
25 years okaje bali kana umashokola wundi bashokolero tuwagia moto Simba kaya moto Simba kagere wereka moti muwaranguzi amoti emyaka 25 okasanya ubira ku bantu amoti bajja fena yangose kokabe ku manyoya fena pula tuserengeta na busungu ababoda suma chiri tuserengeta na busungu chiri ababoda atukwata mukatini